Kedamtang Aru niphai throksi Bhomti arni adap porphai kep apor malom pen Chokihola PWD IB ahem bang along Nilip Press Club lapen PWD achokomar atum chelangsi kepangthir asai kedeng. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Nilip Development Block adunghet PWD IB ahem ban pangramsu Rikang Rinoi Jirhet theklongsi NPC abitung lapen PWD along achokomar atum pen hemban kepangthir asai dengpon. Bangso kepangthir asai kedengpon along Nilip Press Club abitung pen Samson Ingti, Sonjit Kro, Biren Hanse, Robinson Terang, Joysing Teron, Philip Tisso, Kolomsing Teron lapen NPC bidisar Elison Timung anparta PWD Chokihola Subdivision along UDA akehai Mohon Hanse ta ardi nangpidunsi hemban kepangthir asai mesen pen klempon longlo. Labangso ahut NPC lapen PWD asai kam achokomar atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pabitra Rongpi atum aphan kedotang anta pimithu bomra akam kevangji aphansi choningripon. Chokihola media person akorte atum lason sai kethe angdeng social work nangklempi apot, lasi kadokave akorte atum aphan neli Chokihola subdivision hoi, PWD subdivision hoi pen suri suri kachoro pajolo. Kardom. Di subdivision road adung, office adung along PWD IB do, labangso IB kedamtang ASDC Autonomous Council cheraikom ahutsi labangso IB ke nangdolo. Voiphit sitame labangso IB Nilip along, bikhekkoi ke Nilip MAC homosti along mesen IB ave. Puke kadokave political party atum ta pubom, lapen organization atum ta pubom. Sitame IB abangke existing IB do, sitame labangso IB abangke langlet abang ave. Autonomous Council pen sitame repairing theklongle, lapen department pen sitame repairing theklongle. Lasi pini labangso IB lapu-an kepajutkok ke kedamtang ilitum along dak Nilip MAC homosti along PHE subdivision dolo, halabangso subdivision ta public, social organization, political organization, lapen ke student organization sitame, any organization sitame, labangso sorkar pen Nilip along pachingthur nang, sorkar pen Nilip along mame tor vang manga doji, lapen belek belek a-program aphan sitame dak nangke-en doji, Autonomous Council chari atum sitame kethe ding atum sitame Chokihola mate Nilip along nangkehumri doji. Lason sang pakok pakak adim ahubidha ave. Nilip pen Sonjit Kro lapen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.